Kochani widzowie, witam wszystkich fanów lalek Monster High i mojego kanału. Wszystkich pozdrawiam serdecznie. Chciałam wam przedstawić moje dwie najnowsze lalki w kolekcji Monster High. Jak dołączyły do mnie te śliczne lalusie, to już mam lalek. Słuchajcie, moja kolekcja lalek Monster High wynosi 337 lalek Monster High. I co jakiś czas moje lalki Monster High się pogłębiają, kolekcja. Jest ich coraz więcej, bo bardzo kocham Monster High, uwielbiam. Zależy jeszcze które. To jest seria kolekcji Monster High zelektryzowani. To w wcześniejszych chwilach pokazywałam Frankenstein. Elektryzowani, strasznie podoba mi się Claudine Wolf, jest prześliczna, zobaczcie. Ma śliczne, karbowane, strasznie jest gęsta, słuchajcie. Mi się udało kupić strasznie piękną Claudine Wolf, strasznie grubymi włosami. Ma piękne odcienie. Do Claudine dołączone są akcesoria. Piękne, kolorowe spineczki, pasemko w dwóch kolorach, o takim jasiuśko-zielonym, takim odblaskowym i różowym. Dołączony do naszej lalki jest grzebień, zwierzątko z filmu Elektryzowani Monster High, elektryzowane fryzury naszych straszyciółek, spineczki i taki grzebyczek. Przypomina mi grzebek na śnieżce. Claudine to jest ona chciała otworzyć salon piękności. Nasze straszyciółki dołożą wszystkich starań, by spełnić marzenie Claudine Wolf. Jest ona córką wilkołaków, o czym świadczą jej uszy. Coś serii Claudine jest po prostu cudna. Zobaczcie, jakie ma piękne włosy. Piękną sukienkę. Do tego jeszcze ma coś takiego. Claudine. Drugą lalką w tej kolekcji jest Twyla Boguman, córka Bogumana. Potwora z podłóżka. Z tego horroru Boguman. Twyla ma piękne, turkusowe włosy. Śliczne. I ma takie pasemka, o, lilowe. O. Twyla ma też akcesoria, którym się bardzo podoba te pasemko, ten kolor. Takie i takie. Też ma spineczki, grzebień i również ma zwierzątko. Monster High zelektryzowani, elektryzowane fryzury. W tej kolekcji posiadam jeszcze Franki elektryzującą. Frankenstein. I oczywiście nową postać Sylwii Trewolf, córkę białych wilkołaków. Moja kolekcja lalek. Elektryzowane fryzury. Sylwii jest też bardzo ładna. Ładna jest. Podoba mi się, jest śliczna. Mogliby zrobić jeszcze wersję Sylwii bez tych karbowanych włosów, z tymi ciemniejszymi niebieskimi. Może kiedyś zrobią. Monster High. Wiem, że nie są wszystkie lalki z tej kolekcji, ale nie wszystkie są tak łatwo dostępne i nie wszystkie mi się podobają. Monster High. Elektryzowani. Jak wam się podoba kolekcja? Kolekcja moich wszystkich lalek Monster High to jest 337 mam lalek Monster High. 337 lalek. I moja kolekcja się pogłębia, bo kocham Monster High. I kocham lalki. Dolls Collection. Gosia kocha lalki. Cześć. Pozdrawiam pani. Zapraszam na kanał Gosi. Mnóstwo pięknych lal. Cześć. Ciao.